Ni sa bula vinaka na turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa kei kemuni na isolisoli. Ni baci duavata tiko kei keirau ena noda gauna vinaka oqo meda mai veitalanoa kina ena vuku ni so na taro e dau sega ni matata tu vei keda ena noda bula ni veimaliwai ka vakauasivi na noda vakaraica tiko na noda idusidusi sa i koya na vosa ni Kalou. E se bera wale ga ni da raica na noda ulutaga da na veitalanoa tiko kina nikua, me na dua mada na noda masu. Turaga na neimami Kalou, keimami sa laiva na gauna vinaka oqo vei kemuni. Keimami sa kerea na nomuni Yalo Tabu na dau ni veivakararamataki mo ni vukei keimami nikua ena neimami gauna oqo, ena neimami kila ka kei na neimami vakanananu vakaiyalayala wale ga. Ia keimami sa vakabauta na nomuni vosa kevaka e dua e vinakata na vuku me kerea vei kemuni. Sa kerea Turaga na nomuni kaukauwa ena tiki ni gauna oqo. Sa masu ena yaca i Jisu na neimami Turaga, ko sa neimami iVakabula. Amen. Talatala, noda ulutaga ni veitalanoa ena noda gauna oqo e vaka tiko oqo na kena rorogo: Na cava na vuna e sega ni dau vunautaki kina na lesu vakarua mai i Jisu? Ya na taro daru na veitalanoa tiko kina, e levu na tamata era lomatarotaro tiko mai kina. Ni se bera ni toso na noda veitalanoa, vinakata tale mo kidavaki kemuni na vakarorogo tiko mai na veiyanuyanu, veidelana, na veivanua ni cakacaka. Ko ni dau duavata tiko mai ena ivatavata oqo ena Hope Channel Fiji, mo ni dau raica tiko kina ka vakarorogo tiko kina na vosa ni Kalou. Noda ulutaga tale: Na cava na vuna e sega ni dau vunautaki kina na lesu vakarua mai i Jisu? Dua na taro vinaka oqo, talatala. Au kila ni eso e sega ni rawa ni vakadewataka beka baleta sega soti sara ni matata vei ira na vakasama ni lesu vakarua mai. Kena ikarua, oqo tale ga e dua na vanua e vadi tiko ni tevoro me kua ni vakamatatataka na vakasama ni lesu vakarua mai. Ya beka e vica na ka rawa ni wasea rawa, vavo ke dua tale na ka rawa ni tomana ena taro ya. Io, au se dau vakasamataka sara ena gauna au se qai tubu cake tiko kina, e. Dau lailai sara na dauvunau era dau vunautaka na ulutaga ni lesu vakarua mai. Da dau vunautaka ga na nona lako mai na imatai ni gauna. Mai sucu ena vale ni manumanu. Oya e dua na ulutaga e tauri keda vata kece tiko na lotu vaKarisito. Ia ni sa lai yaco mai na ulutaga me baleta na lesu vakarua mai Jisu, e vaka e sega ni dau dei sara, e? E vaka e da rerevaka tiko na kena dau vunautaki na tukutuku oqo. Au vakabauta ni koya e gadreva kina na Kalou me vakamatatataka vei keda. Baleta oqo na usutu levu sara ga ni noda lotu. Dina. Sa i koya na nona lesu tale mai na Turaga, e? Kevaka eda na calata na lesu mai ni Turaga me mai kauti keda ki na vanua e vosa yalayala kina o koya, e sa qai maumau wale na ka kece ga me baleta na noda lotu, e? Sa dina. Io. Talatala. E talei ni vakaraitaka na vosa ni Kalou, e? Koya matai tiko ni tikina. Ena Taito wase 2, tikina e 13. E vinaka meda na raica mada, wilika na tikina oya, e kaya tiko vaqo na kena rorogo: Ni da waraka na ka ni veivakalougatataki. Eda sa nuitaka ki na nona rairai vakaiukuuku na Kalou levu, noda iVakabula ko Jisu Karisito, e? Dua tale na tikina oqo e vosa tiko kina na tamata ni Kalou ena noda kauwaitaka tiko na gauna e muri sara oqo, era dau basika mai o ira na dau veivakasewasewani. E tiko na karua ni Pita na kena wase e 3, tikina e 3 ki na tikina e 4. Kena vinaka me daru na wilika mada na tikina oqo. Na tikina e 3 e kaya ni dou sa kila mada oqo, ni na lako mai ena gauna e muri sara e so na dau veivakasewasewani. Vosa oqo na dau veivakasewasewani, e? Sa qai tiko tale na kena ikuri ena kena wiliki me yacova sara na tikina e 4. Era na dau vakadamurimuria na nodra gagadre ca. Tikina e 4. Ka kaya, i vei na vosa ni yalayala ni na lako tale mai ko koya? Kena ikuri. E kaya na tikina oqo na kena ikuri me lai cava? Ni ra sa moce ga na qase, a sa tudei tiko ga vaka kina na ka kece ga, me vaka ni sa buli ena ivakatekivu, e? Da raica na tikina oqo sa vosa kina o Pita. Au kila ni dua na itukutuku eratou vunautaka tiko vakalevu na tisaipeli, se koya na lesu vakarua mai ni Turaga, e? Dina talatala. Io. Na inuinui. Io. Eda vakanamata tu kina, io, siga talei ya na nona lesu mai, io, o Jisu, e? Io. Na tikina au wilika sa oti ya, e kaya tiko vei keda ni qo e dua na ka ni veivakalougatataki levu. Koya eda nuitaka. Na nona rairai mai vakaiukuuku. Sega ni lako vakailo mai. E nona rairai mai vakaiukuuku na Kalou levu. Koya na noda iVakabula ko Jisu Karisito, e? Sa raici tiko na tikina oqo, sa koya sara ga oqo na usutu ni noda lotu. Na veivakalougatataki levu, e? Era dau kaya na vavalagi, our blessed hope. Ka kece e caka tu na vuravura oqo e vakanamata tiko na siga oqo. Baleta na siga oqo ena lesu mai kina na Turaga, ena tekivu vou tale na bula vata kei na Turaga. Kila ni dua na gauna eda sa mai leqa na tamata ena vuku ni valavala ca. Ia na ka ya ena reverse-taki kece ena siga ni lesu mai kina na Turaga. Ena vuna e kainaka tiko kina o Taito ni oqo na veivakalougatataki eda sa nuitaka. Nuitaka. E? E tiko kece i ra na veivakalougatataki eda na rawa ni nanuma rawa. Ia, na tevoro sa rui qaseqase, raici tiko na tikina, na karua ni Pita na kena wase e 3. Ni sa yaco sara na gauna e muri sara. Ia na gauna eda sa bula tiko kina oqo, era na basika mai o ira na dauveivakasewasewani, e? Era na kaya tiko, i vei na inuinui oqo? O na blessed hope, e? A ka kece ga e se tudei tu ga nikua. Sa yali na qase. Vata kei Paula, o Pita, tou na apositolo, tou vunautaka mai na lesu vakarua mai. Ia sa i vei qo? Ia sa vaka sara tu ga kina na gauna oqo, talatala. Levu na tamata era sa vaka era veiwalitaka tiko na lesu vakarua mai ni Turaga, e? Ia na nona gagadre na tevoro me vakacalai keda ena usutu levu sara ga ni noda lotu. Sa i koya na nona lesu tale mai na Turaga, e? Na lesu vakarua mai ni Turaga. Eda raica kina na vica na nodaru gauna sa oti, daru sa raica tu kina na ivakatakilakila ni nona lako mai kei na ka ena yaco ena siga ena lako mai kina. Dua ya, da raica ni koya ena lako mai, na mata kece ga ena raica. Io. Dua tale na tikina oqo, na ka ena dau saga tiko na tevoro me vakacalai keda na lesu vakarua mai. Tiko na Maciu na kena wase 24. Maciu na kena wase 24 e tiko kina na itukutuku e vakaraitaka o Jisu vei iratou na nona tisaipeli me baleta na ivakatakilakila ni lesu mai ni Turaga ena ikarua ni gauna. Kei na veika ena namaki tiko me na yaco. Io. Sa biuti tu koya na wase 24. Koya talatala e totoka na iyaloyalo talei e dau veivakasalataki rawa na Kalou, e. Au nanuma na ka e vakaraitaka Emosi, ni bera ni vakayacora na Kalou e dua na ka, koya e talai ira rawa na nona parofita me dau veivakasalataki rawa, e. Io. Ia lai basika me vaka ni sa vakaraitaka tiko mai, bera ni yaco nona lesu mai o Jisu, koya sa biuta rawa mai na ivakatakilakila, e. Me rawa vei keda na tamata me da vakavakarau kina. Ena nona vakarau lesu mai na Gone Turaga o Jisu Karisito, e. Dua tale na ka e veivakasalataki kina na Turaga, na Maciu na kena wase 24, tikina e 26. Cava e kaya na tikina oqo? Kevaka era na kaya vei kemudou, raica, sa tiko ko koya mai veikau, kakua ni lako kina. Raica, sa tiko mai loqi, kakua ni vakadinata. Io. Totoka. Na Turaga o Jisu e kila tiko koya ni na gauna ena vakarau lesu mai kina, ena tiko sa na veivakacalai, e. Au nanuma sara na gauna au se talatala cauravou tiko kina, e dua na valenilotu ena yasayasa vaka-Ra. Au qai lako yani na taoni, voleka na vanua au veiqaravi tiko kina, sa kamikami tu na poster. Sa tu kina ni o Jisu na Mesaia ena lako mai na dua na koro. Era sa qai lakova yani na tamata na koro, era lai tu kina. Era waraka na Mesaia. Io. Ia da raica ni se bera ni yaco na veika kece sa veivakaroti kina na Kalou. Kevaka e dua kaya, dou lako mai ke, ena basika kina o Jisu, dou kakua ni lako. Kevaka e tukuna ni sa na lako mai o koya i veikau, dou kakua ni lako kina. Se lako i loqi, dou kakua ni lako. E? Baleta na gauna e lako mai kina o Jisu, it's a global coming. E lako mai na vuravura taucoko ena raica. Donu. Sega ni lako ga mai na dua na koro, dua ga na koro, se dua ga na wase ni vanua, se dua ga na tiki ni vanua, e? Io. Vinaka vakalevu tale, e tara taucoko o vuravura. Taucoko, io. Era na raica na nona rairai mai. Baleta na ka e tukuna vei keda na vosa ni Kalou, daru sa tara oti na vakasama ya. E tiko ena Vakatakila na kena wase e 1 na tikina e 7, e? E kaya na tikina qo, raica sa lako mai ko koya ena o, ka na raici koya na matada kece ga. Kena ibalebale ni sega ni lako ga mai o koya ena koro lailai ya. It's a global coming. Nona lako mai na Turaga, e lako mai me baleti vuravura taucoko, vuravura taucoko ena raica na nona rairai mai, e? Mata kece. Da raica na daliga kece tale ga ena rogoca. Sega ni lako vakailoa mai me vaka era kaya tiko eso, e? Kila o vuravura nikua sa vakanamata tiko ena September. Sega wale ni o Viti. E levu tale na veivanua e vuravura qo sa raica tiko na news ni sa basika tiko kina na prophecy qo ni na lako mai na Turaga ena vula September. Daru na qai raica na cava e kaya na vosa ni Kalou, e? Sa dina. Baleta na nona lesu mai, raica qo na daliga kece na rogoca na nona lesu mai. Dua tale na tikina qo ena imatai ni Cesalonaika na kena wase 4 tikina 16. Vinaka mo na wilika mada talatala na tikina qo. Ni na lako sobu mai lomalagi ko koya na Turaga ena kaila, kei na domo ni agilosi ni Turaga, kei na davui ni Kalou. Okei. Ena qai tomana na tikina e 14, ena qai tu cake taumada ko ira na mate era sa tu vata kei Karisito. Okei. Kaya na tikina qo, ni na lako sobu mai lomalagi o koya, e sega ni lako lo mai. Sa dina. Nothing secret. E sa matata sara tu ga na ka e kaya na vosa ni Kalou, e? Io. Ni na lako sobu mai lomalagi ko koya na Turaga ena domo ni agilosi ni Turaga kei na davui ni Kalou, e? Io. Bale, me vaka na ulutaga daru sa taura oti. Vavinavinaka ni rawa ni basika tale. Io. Me vakamatatataki, vakararamataki tiko. Me rawa ni na tamata era vakarorogo tiko mai ena bogi nikua, me rawa ni ra vakila. Sega, na lako mai ni Kalou e sega ni lako galu mai. Me vaka daru sa raica na tikina oya, e? Kevaka e tiko e dua na nomuni lomatarotaro se dua na taro, me vaka au sa vakaraitaka oti tiko na noda gauna oqo, ena vakayavutaki tiko ena taro o ni taroga tiko mai. E dua na taro e tarogi tiko mai oqo, na cava na vuna e sega ni dau vunautaki kina vakalevu na lesu vakarua mai? Lesu tale na nodatou ulutaga, talatala, nona lako mai na Turaga, e lako mai ena nona lagilagi na Kalou. Totoka. Nona glory e lako mai kina, e? E sa kaya vei keda na vosa ni Kalou na lagilagi ya, e tukuna o koya ni vaka na livaliva, e? Kaya na tikina oqo na Maciu na kena wase 24 na tikina e 27. Me vaka sa tibi na livaliva mai na tu i cake, ka sa rai yani ki ra, ena vaka tale ga kina na nona lako mai na Luve ni tamata. In his glory, e? Na nona lagilagi. E lako mai kina na Turaga. Baleta, talatala, qo tale ga na pinnacle se na ulunivanua cecere ni nona veivakabulai na Turaga. Io. Baleta ni sa na lako mai o koya. Ena imatai ni gauna lako mai e mai mate. Lako mai na ikarua ni gauna oqo, e mai kauti ira ko era kauwaitaka na veisorovaki loloma me cakava na Turaga. Ya na vuna e lako mai kina na Turaga ena nona lagilagi taucoko. Me raica ko vuravura taucoko. Me vakila o vuravura taucoko na ilakolako ni veivueti oqo, e? Lako mai kina na Turaga. So na vanua ena Veiyalayalati, ena vosota, ena ivola ni Vakatakila, e vosataki tiko na nona lesu mai na Turaga, e vaka o Jisu e lako tiko mai, kauta tiko mai e dua na mataivalu levu, e vodoka tiko mai e dua na ose vulavula, e? Io. Na ose ni qaqa. Io. Veilomalagi qo na, qo kevaka e dua na ka e uasivi ka cecere duadua veilomalagi, sa i koya na nona lesu mai na Turaga. Io. Ka talatala e vanamata tu o lomalagi. Io. Ena nona lesu mai vakarua na Gone Turaga o Jisu Karisito, e? Io. Vakatale kina vei keda eda vakadeitaki tu ena inuinui oqo. E dua na gauna tale, e dina ga so na wekada nikua era sa davo tiko vata kei na inuinui oqo. Io. Sa i koya era sa vanamata tu ena siga me na lesu mai kina na iVakabula. Io. Koya me na mai vakaturi keda cake, me vaka e kaya na vosa ni Kalou, meda na sotavi koya ena veiwa ni lomalagi. Dua na ka levu ya, ni na lako mada ga mai na Turaga, sa qai bonisi tale meda na qai sotavi ira na wekada ko ira sa mate tu. E? Totoka. Sa qai dua na ka na levu ni noda marau ena siga ya, e? Maciu na kena wase 24, tikina e 30. Na veika na tikina oqo, talatala. Ena qai raica na Luve ni tamata ni sa lako mai na veio ni lomalagi ena kaukauwa kei na iukuuku levu. Io. Ukuuku, e? Na ukuuku ni Kalou. Io. Na Kalou vakaiukuuku na noda Kalou. Ia oqo sa lako mai o koya kei na glory kece mai lomalagi. Ni lako mai ena nona mai veivueti ena vuravura oqo, e? Ka talatala, dua na siga lagilagi. Io. Mai na veika kece eda lako curuma tu ena vuravura oqo, sotava tiko na rarawa, na tauvimate, na cava soti. Ia ni bula tiko na inuinui oqo e lomada, eda sa vakanamata tiko na siga lagilagi oya. Io. Meda na sotava kina na noda iVakabula, e? Koya sa na mai vakacavara kece na veika kece eda lako curuma ena vuravura. Ia, kila talatala, baleta kevaka o koya oqo na ka e namaka o lomalagi. Kei na ka eda namaka na tamata, eda vakabauta na rairai mai ni Turaga, tevoro ena dau takoso. Sa dina sara. Io. Sa dina. Basika kina na vakasama ni secret rapture, e? Io. Basika kina na nona lako mai o Jisu ena dua ga na vanua. Sa vosa rawa kina na Turaga, e? Io. E sega ni dodonu talatala meda kurabui kina. Io. Na ka sa yaco tiko nikua, baleta ya na nona ivadi na tevoro, me saga me veivalesuya na dina, ia na sega ni rawa vakadua, na dina ena dina tiko ga. Io. Na vale. Raica na lako mai na Turaga, na lako vakaidina mai. Literal, e? Na mata kece na raica, ena rogo levu na nona lako mai, ena lako mai ena nona iukuuku levu. Sa raica na veika kece oqo, sa tu na iVola Tabu me tokona, e? Ena gauna ena lesu mai kina na Turaga. Ia, siga ena lesu mai kina na Turaga, ni rua ga na wase ni tamata. Dua ga, o ka e kaya na Aisea na kena wase 25 na tikina e 9, era na kaya, ena siga koya raica, oqo na noda Kalou, eda sa waraki koya, ena vakabulai keda ko koya. Koya na tikina tale. Baleta era na vakabulai ga na tamata era waraki koya. Io. O ira na tamata era waraki koya. Kena ibalebale ena dua na kena iwase era sega tu ni kauwai na nodra waraka na Turaga, e? Sa dina. E sa vosa tale ga kina vei keda na vosa ni Kalou. Da raica na ivola ni Vakatakila. Na kena wase e 6, na tikina 15 kei na tikina 17. Cava e kaya na tikina oqo, talatala? Ia ko ira na tui kei vuravura, kei na tamata era kena turaga, kei na tamata vutuniyau, kei ira na vunivalu, kei ira na tamata qaqa, kei ira kece na bobula, kei ira kece ga na itaukei. Okay. Era sa vunitaki ira ena veiqara, kei na veiuluvatu, kei na veiulunivanua, kaya tikina e 16. Era na kaya ki na veiulunivanua, kei na veiuluvatu. Lutuki keimami. Lutuki keimami, ka vunitaki keimami mai na mata i koya sa tiko ena itikotiko vakaturaga, mai na nona cudru tale ga na Lami. Io. Ke bale mai na tikina daru sa raica oti oya, o ira era sa vakanamata tu, era waraki koya tu, e dua na siga talei vei ira na siga oya. Ia mai na tikina oqo, na ikarua ni wasewase, era sega tu ni ra vakarau. Qai kaya era sa na sega ni raica rawa na siga ena lesu mai kina na Gone Turaga o Jisu, era sa na sureta tale o ira na vatu. Na nodra sa sega ni raica rawa o ira na iserau kei na lagilagi. Koya vei ira na tamata era waraka na nona lako mai ka marautaki vei ira. E ka rarawa vei ira na siga na lesu mai kina o Jisu. Raica oqo, talatala, se bera ni yaco na ka oqo, sa vosa rawa tu kina na Turaga. Emeni. O ira ga na tamata era na waraki koya, era na kaya, ni lako mai na neimami Kalou, ni keimami sa waraki kemuni. Dua na kena iwase, era na cici ki na veiqara vatu. Kaya tale tiko na kena ikuri na tikina ya, o cei ena yatidei me na tudei rawa ena siga oya, e? Kaya tiko ni sa na qai yaco mai na siga dina ni nona cudru, ia ko cei ena yatidei me na tudei rawa. Vakatakila na kena wase 6, tikina 15 kei na tikina 17, e kaya tiko na tikina oya, e? Sa vinaka, dou raica mada na ulutaga oqo, e vaka e veivakayavalati sara tiko nikua na cava na secret rapture, e? Daru sa tara vakalailai liu ya, da kila ni ya e vakavuvuli ga ni tamata, tekivu mai na ka 1800 na yabaki, na gauna se qai tekivu me lamata tiko kina na rarama, e? Era tekivu raica tiko na parofisai, raica tiko na iVola Tabu, na tekivu me vakamatatataki koya mai na Kalou. Ia qai so vei ira, ra qai vakadewataka cala na iVola Tabu ena gauna ya. Sa qai basika sara mai muri e dua na turaga ko sa qai vakatokayacataka na theory ya me rapture, or the secret rapture theory, e? Koya e vakaraitaka tu na turaga ya, ni rua tale na nona lesu tale mai na Turaga. Sa oti na imatai nona lako mai, mai lia tamata, sa qai tiko na secret rapture. Secret rapture. E? Me mai kauti ira vakavuni na tamata vakabulai, o ira na tamata ivalavala ca era na tiko ga vitu tale na yabaki, sa na qai yaco na rarawa levu e vuravura, sa na qai lesu mai ko Jisu Karisito. Ia, e sega ni vaka kina na ka e tukuna na vosa ni Kalou, e? Ni da raica kina, talatala, ni vosa ni Kalou rui matata. Dua beka na nodaru ulutaga mai muri, daru na qai raica ni ra sa na tu mai lomalagi na tamata vakabulai, ni sa na lesu vakarua mai o Jisu. Cava era na cakava tu mai lomalagi? E Vola Tabu e kaya e 1000 na yabaki. 1000 na yabaki. Io. Daru na qai raica na ulutaga ena nodaru gauna ka tarava, e? Sa vinaka, e dua na ka daru a raica tiko ena noda ulutaga na gauna sa oti, oya na context, e? Tou na qai lai raica e muri na ka me baleta na context, e? Da raica na secret rapture, e sega ni vosa tiko na iVola Tabu ena ivalavala ni nona lako mai na Turaga. E vosa tiko ena gauna na lako mai kina. Tou na raica na context ni tikina oya, tou na raica ena Luke na kena wase e 17, tikina e 26. De na vinaka me na biu cake mada mai na tikina ya, tiko sara i liu, na Luke na kena wase e 17, na tikina e 26. Na wase e 17 qo, talatala, e vosa tiko me baleta na gauna ena lesu mai kina na Turaga. E tekivutaki tiko na wase ni vola oqo ena italanoa me baleti Noa. Tikina e 26 e kaya, me vaka sa yaco ena gauna nei Noa, ena vaka tale ga kina na gauna ni Luve ni tamata. Oti ya sa qai mai lako tale i ra na tikina e 28, baci vosa tale tiko na tikina oqo, sa na tautauvata tale ga kei na gauna i Loti. Ena kana tiko, ena gunu, era veivoli, era teitei, era tara vale, sa na qai yaco mai na veivakarusai mai Sotoma kei Komora, e? Na gauna a luvu kina na vuravura, na gauna nei Noa, o ratou ga na vuvale nei Noa, o ratou vakabulai i loma ni waqa. O ira na tiko i tuba, era rusa. E rua ga na kena iwase. E ya na uto ni vakasama e vosa tiko kina na tikina oqo. Na wase e 17, ka lako sobu, tou na raica tiko ni vosa tiko na ka me baleti Noa, na separation e yaco, o ira na vakabulai era curu i loma ni waqa, o ira era rusa era tiko i tuba, vaka tale ga kina ena gauna nei Loti, e? Oti ya sa qai basika mai na vakasama me baleta, e tiko na tikina e 36, ena lewe rua na tagane e rau na tiko ena were, ena kau tani e dua, ka biu tu e dua. Tou raica tiko na laini ni vakasama e basika tiko. Wase e rua tiko ga, e? Io, wase e rua. Sega ni kena ibalebale ni sa lai yaco mai na tikina e 36, sa veisau na ibalebale ni ka e vosa tiko kina na tikina oya. That's the context, e? Right. E vosa tiko ga mai na separation. Noa, nona vuvale, Loti kei na nona vuvale. E vaka tale ga kina na tikina oqo. E qai lai tini tiko na nona volavola tiko na tikina oqo o Luke, e kaya tiko o koya ni ka kece e caka tiko na gauna nei Noa, vaka tale ga kina vei Loti, sa vaka tale ga kina na nona lako mai na Luve ni tamata, e? Kena ibalebale na tikina oqo e sega ni kena ibalebale ni dua e kau, ni dua qai biu tu mai qai bula voli. Kena ibalebale ga that there will be a separation. Lewe rua na tiko na nodrau mocemoce, lewe rua na tiko na loma ni were, dua na tiko, e dua na lako. Kena ibalebale, e sega ni dua na vanua e tiko i kea me rawa ni vakadeitaka na secret rapture, me lako vakavuni mai na Kalou me mai kauta e dua. Kevaka o na raica na iVola Tabu, qo ga na tikina era vakayagataka tiko ko ira era vakabauta tiko na secret rapture theory, e tokona kina na vakasama, e? Ia. Dua na ka bibi, talatala, me vaka ni sa raica mai, e? Na noda gadreva, kevaka me matata vei keda na tikina oya, ia gadreva me da raica mai na tikina e cake kei na veitikina tale ga i ra, e? Rawa ni qai da tomika rawa na kena ibalebale me vaka daru sa raica tiko ena yakavi nikua, e? Ia. Dau raica na Maciu na kena wase 26, 24, na tikina e 36, e? Qo na wase ni vola tale ga ko e vosa tu kina na Turaga vei iratou na tisaipeli ena ka me baleta na iotioti ni gauna. Na gauna ena lesu mai kina na Turaga. Maciu na kena wase 24, na tikina e 36. Na tikina oqo daru a sa vagataka oti e kaya na tikina oqo, ia na siga koya kei na tiki ni siga koya sa sega e dua e kila, ko ira na agilosi mai lomalagi era sa sega ni kila, se ko koya na Luvena, ko koya e duadua ga na Tamaqu, e? Totoka talatala. Au kaya na vosa ni Kalou e sa matata tu me baleta na nona lesu mai na Gone Turaga o Jisu, e? Ia me vaka daru sa wasea oti, daru sa tomika cake tale mai qo, ni tomiki se varuataki se vatolutaki na ka, kena ibalebale e rui bibi oya. Me rawa vei ira na vakarorogo tiko mai me rawa ni ra vakila, sega, e dua dina na ka bibi oqo. Baleta me valuta kina na vakasama ni lako vakavuni mai. E? E sega. Vosa ni Kalou sa matata ena yakavi nikua, matata ni vakaraitaka tiko, sega, o Jisu mada ga vakati koya, koya sega ni kila na siga ena lako mai kina. Ia na Kalou ga na Tamana, koya taudua ga e kila na siga me na tala mai kina na Luvena ena nona lesu vakarua mai, e? E rui vakarerevaki toka na secret rapture theory, baleta na rawa ni vakayagataka na tevoro na vakasama ya, e? Solia vei keda e dua na nuinui cala. Kila na basika tale ga mai na Karisito vakailasu. Tevoro rawa ni cakava tale ga me yaco e dua na ka veivakurabuitaki. Me rawa ni ra vakanuinui tu kina na tamata qai sega. E kauta mai na yalo lailai, e? Sa dina sa. Ia na iVola Tabu e ka kece volai tu kina, rawa vei keda meda vakanuinui kina. Baleta e 90 na pasede na parofisai tu ena iVola Tabu sa yaco oti. Sa dodonu meda vakararavi ga na ka e tukuna na Kalou. Vakauasivi na ka me baleta na usutu levu ni noda bula na tamata. Sa i koya na nona rairai mai na Turaga, e? Sa voleka, sa tu oti na nodaru gauna. Kila na ulutaga oqo, rawa ni daru na vosa kina nikua, macawa mai qo, na vula mai qo. E kamikamica tu ga, baleta da veivosakitaka tiko. Ka dina. Koya na ka usutu levu duadua, na ka dina na yaco mai na vosa ni Kalou, e? Sa dina sara, talatala. Da raica na tevoro e tatakoso vaqo, tatakoso vaqo. To bring us false hope, e? Na nuinui cala. Eda kila tiko na veigauna ni rarawa ena basika mai. Keda tale ga na tamata lotu vaKarisito eda na lako curuma. Ia na rapture theory, o ira na sega ni lako curuma. Era sa tu mai lomalagi. Lomalagi na gauna. Ia. Sa dina. Me vaka ga na ka e yaco vei ira na Isireli mai Ijipita, e? Ijipita. Lako curuma na gauna ni dredre. Sa qai vakaraitaki koya na Kalou. Me ra vakararavi vua na Kalou na gauna ni dredre. Sa na vaka tale ga kina na gauna ni rarawa, ni se bera tiko na nona lesu mai na Turaga. Tou raici tiko na Taniela na kena wase 12 ni o Maikeli ena tu cake me totaki ira na kai nona. Emeni. Ya na vanua sa na qai laurai kina na noda vakabauta na Kalou. E kaya tale tu ga vei kedaru na Aisea na kena wase 11 na tikina e 4. Ni na vakarusa na tamata ivalavala ca na Kalou ena siga ni lesu mai kina, e? E kaya vei keda, ena lewai ira vakadodonu ga na dravudravua, ka lewa vakadodonu ena vukudra na yalo malumalumu e vuravura. Ena yaviti ira, yaviti ira, yaviti vuravura ena ititoko ni gusuna. Ia na icegu ni tebe ni gusuna ena vakamatei ira na ivalavala ca. Kena ibalebale na secret rapture e sega. Sa dina. Na lesu vakarua mai sa na wasei rua kina na tamata. Na vodo ki waqa, vakataka na waqa nei Noa, ena gauna oqo sa i koya na lesu vakarua mai ni Turaga, sa i koya na katuba ni waqa nei Noa meda na vakabulai kina. O ira kece era sega ni curu ena loma ni waqa, ena icegu ni tebe ni gusuna na Kalou, ena vakarusai ira na tamata ivalavala ca, e? Ia, da vakavinavinaka vua na Kalou ni rawa ni vakaraitaka tiko vei keda na rarama ni vosa ni Kalou. Ia, na cava na nodaru veisureti nikua? Me kakua ni da wele tiko ga na veiwekani na veibataka na vosa ni Kalou, ka da sega ni raica basika na nona veisureti na Kalou. E kakua ni dua e rusa, meda rawata kece ga na bula tawamudu, e? Emeni. Ena karua ni Korinica na kena wase 6 na tikina e 2, kaya vei keda na tikina oqo: Oqo na gauna ni vinakati. Raica na siga ni bula edaidai oqo. Na Turaga e vinakata meda bula. Iko sa rogoca tiko mai na nomu itikotiko. Ni sa voleka na nona lesu mai na Turaga. Me vaka ga na daubutako e lako mai na nomu vale, o na sega ni kila na gauna e lako mai kina. Se vakacava? Dina, talatala. Ia, na ka ga mo na cakava, mo na vakarau tu, e? Vakatawa. Ia. E rua na ka ena rawa ni yaco. Rawa ni takoso mate, o sega tu ni vakarau, se ena lesu mai na Turaga. Kena ibalebale sa donu vei keda na veisiga kece na noda bula, da vakatawa ka vakarau tu. Sa sega ni kila na tiki ni siga ena lesu mai kina na noda iVakabula. Sa dina. Ka tikina vakaPaula, kevaka e dua na siga ni vinakati nikua, daidai qo, me daidai qo me Jisu kina, meda marautaka na siga levu na lesu mai kina na Turaga. Ya na usutu levu sara ga ni noda bula vakayalo. Kevaka qai dua e calata oya, sa maumau na soli, maumau na katini da solia, na vakamisinari, na noda guta na lai lotu. Kevaka da qai calata. Baleta oya na vuna e lako mai kina o Jisu, talatala. Sa dina. Io. Nanamaki o koya. Au nanuma na vosa ni Kalou ena Joni 14:1-3 oya, e? Ka koya, au sa lako lai vakarautaka e dua na tikina me nomudou. Io. Au na lesu tale mai, e? Io. Baleta na noda tikina na Kalou sa lai vakarautaka tu. Gagadre o koya me lesu mai me raici iko, me na mai kauti iko ena vanua sa vakarautaka tu, e? Ia, e sega ni veivasaurarataki na Kalou. E solia tu o koya na galala ni digidigi vei keda na tamata, e? Ia na tamata e digitaki koya, koya ena vakatawa tiko yani ena gauna oqo, ia na sota vata kei Jisu ena siga ena lesu tale mai kina. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu sara vei kemuni na vakarorogo tiko mai. Sa neirau masu tiko ni na veivakalougatataki tiko na Kalou ena noda veitalanoa ena noda gauna ena bogi nikua. Kei na veigauna tale sa tu mai liu, meda dau nanamaki mai kina, na vakamatatataki tiko vei keda eso na ka eda veilecayaki tiko kina. Na tevoro ena dau vinakata me vakaveilecayakitaki keda. Ia eda vakavinavinaka na rarama ni vosa ni Kalou ena cila tiko ga, rarama cake tiko me yacova na siga levu tutu. Talatala, sa dua na masu. Keimami vakavinavinaka, neimami Kalou, ni talevi keimami tale ena gauna oqo. Vakavinavinaka na Kalou na Yalo Tabu, na nona veivakararamataki na Kalou, me vakaraitaka na Kalou na lomamuni ena dina ni nomuni vosa. Vakavinavinaka vei ira era vakarorogo tiko, na Kalou, era sega ni dau calata na gauna oqo. So beka era dau lomatarotaro ena vuku ni vakavuvuli ni secret rapture. Ia, vakavinavinaka na bogi nikua, sega ni keirau veiwaseitaka ena neirau kaukauwa, keirau ena vuku ni veituberi ni Yalo Tabu e vakararamataki tiko ga na nomuni vosa. Ni na solia na inuinui, solia na vakacegu, vakauasivi na Kalou na inuinui. Oya me keimami sa na vavarau ki na siga vinaka ko ni na lesu mai kina, mo ni na kauti keimami, keimami tiko tawamudu vata kei kemuni. Vinaka vakalevu sara na gauna vinaka oqo, soli saka tiko vei keimami nomuni na inuinui kei na nomuni vakacegu. Masu tiko ni vakavinavinaka vei kemuni Jisu na neimami iVakabula. Emeni. Emeni.